Bundì! Vuê in chest video us mostrarìn cemût igienizâ lis mascarutis filtrantis, par podêlis doprâ la prime volte e ancje dopo, tal timp. O fevelarìn duncje di mascarutis che si puedin tornâ a doprâ, chês di stofe, par capîsi. No chês monoûs che si definissin ancje mascarutis chirurgjichis, o chês FFP2 o 3. Lis mascarutis a son stadis produsudis di aziendis diferentis, in maniere divierse. Par chest, ogni confezion e à dentri lis istruzions su cemût igienizâlis, sugjeridis de aziende di produzion. Un mût universâl par igienizâ dutis lis mascarutis di coton, e ancje chês di coton e elastan, al è chel di diluî dôs sedons di varechine intun litri di aghe, che al corispuint a une soluzion di sodi ipoclorît al 0,5%. Al sarès ben doprâ aghe cjalde a 40 grâts. In alternative, lis mascarutis si puedin meti in muel tal alcul a almancul il 70%. O racomandìn di lassâ in muel lis mascarutis inte soluzion cjalde par almancul 10 minûts. Dopo, suiailis intun ambient li che al gire l'aiar. O conseìn infin di sopressâlis a 80-100 grâts, par che si suin dal dut. O visìn che chestis mascarutis a puedin judâ a limitâ la difusion dal gnûf coronavirus, se si lavin a fin zornade ogni volte che si doprin, se si doprin sutis, se si tapone ancje il nâs e se, dut câs, si ten la distance di almancul 1 metri tra lis personis. Graciis!